Cok dhuliyân, jhâ' ghi' aghâjâ'. Coba dimma ghi, Ro? Ro. Dimma Bu Naim ta' maso'? Lècèn ojhân bâri' ta' maso' mungkin. Iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Mon lècèn ta' maso', Pak. Oh, ya Allah. Ayo, ayo, buka, buka. Kita betul deh. Nèngkè. Bismillahirrahmanirrahim. I'rabuhum tawwilu akhiril kalim, takdiran aw lafdzan li amilin ulim. Sè anyama i'rab panèka ngobâna harkat akhir kalimat kalabân bhidhâ-bhidhâna amil sè marènta terrang otabâ kèra-kèra. Kadhi ja'a Zaidun, darabtu Zaidan, marartu bi Zaidin. Sè ra-kèra kadhi ja'a al-fata, ra'aitu al-fata, marartu bil fata. Nyama i'rab panèka aobâna akhir harkat kalimat kalabân bhidhâ-bhidhâna amil sè marènta. Tao ka amil, kan? Amil majrur unes. Itu. Dia mau beri ta' maso'. Ketemuan. Oh, mencar pacaran. Sèra mencar pacaran kèya? Sè mencar pacaran, Cing. Cing, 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 Cing. Bâh, macem gimana, Tan? Oh, iyâ, Cong. Aduh.